מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת חגיגה, דף כ"ד עמוד ב'. לאמיר הייבן דף כ"ד עמוד א', גאנץ אונטן ביי די צוויי פינטלעך. איבער תרומה און נטמאת. לאמיר זיך קורץ דערמאנען. מיר ווייסן ס'איז דא א דין פון ידיים, די ידיים זענען שניות הן. א תקנה דרבנן. בעצם אין דאורייתא איז נישטא אזא מושג, א מענטש זאל זאגן קוק הער, מיין האנט איז טמא, מיין גוף ער איז טהור. נאר וואס מדרבנן איז דא אזא דין, אז ידיים שניות הן. אדער וויבאלד פשוט אפילו דו ווייסט נישט וואס דו האסט צוגערירט, אבער ידיים עסקניות הן, האבן רבנן גוזר געווען זאלסטו וויסן זיי האבן א דין פון שניות. אדער ווייל איך ווייס קלאר דו האסט צוגערירט עפעס א געוויסע זאך וואס מאכט דיינע הענט שניות, ווי למשל א ספר תורה, האסט אנגערירט דעם קלף, האבן רבנן געזאגט זאלסטו וויסן דיינע הענט האבן א דין פון שניות. איז אויף די משנה פארשטאנען אזוי. דערווייל האט מען געלערנט אזוי. דער מענטש, ער לערנט אין א ספר תורה, מיט זיין איין האנט רירט אן דעם קלף, די אנדערע האנט רירט בכלל נישט אן. זאגט די משנה אזוי, די האנט וואס איז טמא, אוודאי מיט דעם קען איך נישט עסן תרומה, אוודאי מיט דעם קען איך נישט עסן קודש. די אנדערע האנט, זאלסטו וויסן אזוי, הגם דאס איז גארנישט צוגערירט, פאר דעם זאג איך לגבי תרומה, יא, קענסט נוצן די האנט קענסט גיין עסן א עפל פון תרומה. ווען ס'קומט אבער צו קודש, נא, דא דארף איך מחמיר זיין, היות קודש איז העכער מדריגה, זאגט ער זאלסטו וויסן, נא, קודש קענסטו נישט צורירן מיט די אנדערע האנט. און אויף דעם זאגט די גמרא יעצט אביסל, אמר רב שיזבי, זאגט רב שיזבי, איך וויל דיך קענען נעמען די הלכה, איך וויל עס אביסל באשרענקן, איך וויל עס אביסל באגרעניצן. און ער זאגט אזוי, בחיבורן שנו, אבל שלא בחיבורן לא. זאלסטו וויסן, ס'איז נישט ממש אזוי די טומאה גייט אריבער כאילו פון איין האנט אריבער צום צווייטן, ס'איז נאר אין א מצב ווען די איין האנט רירט אן די צווייטע האנט, דעמאלס איז געווארן דא די גאנצע שאלה. און דעמאלס זאגט ער זאלסטו וויסן ס'איז דא א חילוק לגבי תרומה מיט קודש. און ער זאגט אזוי, ווען ס'איז בחיבורן, דאס מיינט צו זאגן, מיין טמא'נע האנט רירט אן מיין אנדערע האנט, יעצט גיי איך אזוי צורירן צו א שטיקל פלייש, הגם די אויבערע האנט וואס איז טמא רירט נישט אן דעם שטיקל פלייש, אבער וויבאלד איין האנט ליגט איבער די צווייטע און אזוי כאפ איך אן דעם שטיקל פלייש, האב איך מורא מיין אויבערשטע האנט העט יא צורירן צום פלייש, און דעמאלטס העט עס טאקע יא ווערן טמא, קוק איך עס אן כאילו די אויבערשטע האנט שוין האט אנגערירט דעם שטיקל פלייש, און פאר דעם זאלסטו וויסן דער שטיקל פלייש צו דער קודש, וואס זאל נאר זיין ווערט גלייך טמא. איי עס איז קיינמאל נישט געווארן טמא פון די אויבערשטע? יא ביסט גערעכט אבער עס איז חיבורן איינס איז connected צום צווייטן, און איך האב זייער מורא די אויבערשטע האנט העט צוקומען צום אונטערע קודש, און פאר דעם זאג איך זאלסטו וויסן ס'איז טמא. אבער זאלסטו וויסן, שלא בחיבורן, לא. אבער אויב ס'נישט געווארן connected, דאס הייסט, לאמיר זאגן, מיין טמא'נע האנט האט צוגערירט מיין נישט טמא'נע האנט, און יעצט נעם איך עס צוריק אראפ, און יעצט גייט מיין האנט רירט אן א שטיקל קודש, זאגט ער, זאלסטו וויסן, אויף דעם איז נישט דא קיין פראבלעם. זאגט רב שיזבי, אפילו לגבי קודש איז נישט דא קיין פראבלעם. די האנט נישט געווארן טמא, די טומאה גייט נישט אריבער פון איין האנט אריבער צום צווייטן, און פאר דעם זאלסטו וויסן די קודש פון אונטן איז טהור, ס'איז פיין קענסט עס גיין עסן. און דאס האט די משנה געמיינט צו זאגן, בחיבורן דעמאלס זאג איך ביי קודש, הגם איך האב נישט צוגערירט, אה, געב אכטונג, טו דאס נישט, ביי טומאה קענסטו עס טון, ביי קודש נישט, אבער די מינוט וואס איך נעם עס צוריק אוועק, זאגט רב שיזבי זאלסטו וויסן, איז נישט דא בכלל דעם גאנצן דין, די האנט איז א טהור'נע האנט, ס'איז געבליבן טהור, און פאר דעם זאלסטו וויסן, דא האב איך בכלל נישט קיין פראבלעם. נאר אויף דעם פרעגט די גמרא איתיביה אביי, קומט אביי און ער פרעגט אזוי, די ברייתא זאגט אונז, יד נגובה מטמא חברתה לטמא לקודש אבל לא לתרומה דברי רבי. לאמיר אויסשמועסן שיטת רבי. רבי זאגט אונז אזוי, ווען א מענטש זאל האבן א טרוקענע האנט, זאלסטו וויסן די טרוקענע האנט איז ביכולת צו מטמא זיין די אנדערע האנט, יעצט די האנט איז א טרוקענע האנט, די האנט גייט אויפן אנדערע איז ביכולת צו מטמא זיין די אנדערע האנט, און לטמא לקודש, דאס מיינט ס'מאכט מיין קודש טמא, אויף אזוי ווייט צו גיין גיין ווייטער נאכאמאל גיין מטמא זיין. ווי מ'האט דאך שוין עטליכע מאל דערמאנט, ס'איז דא א חילוק צווישן טמא און פסול. טמא מיינט אייביג צו זאגן, די חפץ איז געווארן טמא, ער איז נאך לעבעדיג, ער קען נאך גיין מטמא זיין נאך א זאך. מה שאין כן פסול מיינט צו זאגן ניין, דאס איז פסול, דאס הייסט דאס איז טאקע טמא אבער ס'האט מער נישט דעם כח צו גיין מטמא זיין נאך א זאך. איז זאגט רבי זאלסטו וויסן אזוי, מיין טרוקענע האנט קען גיין מטמא זיין די אנדערע האנט, און דורך דעם יעצט די קודש גייט ווערן טמא, דאס הייסט די קודש גייט ווערן א שלישי, און ער קען נאך גיין ווייטער מטמא זיין און גיין מאכן א צווייטע זאך רביעי. אבער דאס איז נאר ביי קודש אבל לא לתרומה, אזוי זאגט רבי. רבי יוסי בר יהודה אומר, זאלסטו וויסן איך בין מסכים מיט די הלכה, די איין האנט קען טאקע מטמא זיין די צווייטע זאך, אבער נאר לפסול. דאס מיינט צו זאגן די קודש וואס די האנט גייט רירן יעצט ווערט א רביעי, ער ווערט שוין פסול ער איז שוין טויט, אבל לא לטמא, די האנט גייט נישט מאכן מיין קודש א שלישי וואס איז נאך ביכולת צו גיין מטמא זיין נאך עפעס. דאס הייסט, אין אנדערע ווערטער, סיי רבי, סיי רבי יוסי בר יהודה האלט אז די טרוקענע האנט איז ביכולת צו גיין מטמא זיין די אנדערע האנט, די שאלה איז נאר די צווייטע האנט, ווי רבי זאגט ס'איז א שני, פארדעם גייט עס נאך צו א שלישי און נאך צו א רביעי שפעטער אויכעט, אדער ווי רבי יוסי בר יהודה געהאלטן ניין, די האנט מאכט די צווייטע האנט א שלישי, און יעצט האב איך נאר נאך איין chance, ס'קען גיין צו א רביעי. און אויף דעם טענה'ט אביי, נאכדעם וואס איך האב דיר יעצט געברענגט די ברייתא, און די ברייתא ברענגט ארויס די point אז מיין אנדערע האנט, די האנט איז טרוקן. זאגט ער אזוי, אי אמרת בשלמא שלא בחיבורן. איך האב דיר געזאגט א מורא'דיגע חידוש, ווען איך זאג אזוי, מיין טרוקענע האנט רירט אן די אנדערע האנט, און יעצט האב איך א שאלה וואס די האנט איז א שני צו איז א שלישי. אבער מען רעדט דא אין א פאל וואס ווייטער איך בין געווארן disconnected, איך האב שוין אוועקגענומען די טמא'נע האנט, און נאך אלץ האב איך א קלער וואס איז די האנט, א שני? איז א שלישי? דעמאלטס פארשטיי איך זייער גוט, היינו רבותא דנגיבא, האט מען דא געברענגט א מורא'דיגע חידוש. די האנט איז געווען טרוקן, וואס נארמאל א שני קען נישט מאכן קיין שני. קומען רבנן און זאגן זאלסטו וויסן ווען ס'קומט צו קודש, די האנט איז ביכולת צו מטמא זיין די צווייטע האנט, און שפעטער אפילו איך נעם עס אוועק בלייבט עס טמא. אויף וועלכע טומאה דאס קען מען שוין קלערן, א שני א שלישי פיין. אבער ס'איז ביכולת דאס צו מאכן, ס'איז א מורא'דיגע חידוש. אבער לאמיר נאכאמאל איבערטראכטן, אויב וואלט איך יעצט געזאגט, די האנט איז א נאסע האנט, און מיין נאסע האנט רירט צו צו די אנדערע האנט, און איך זאג, אה, די האנט איז יעצט ביכולת אויף ווייטער צו מטמא זיין, דאס וואלט נישט געווען קיין חידוש, ווייל מיר ווייסן דאך אז יעדע וואסער, די וואסער ווען ס'ווערט טמא ווערט עס אייביג צוריק צו א ראשון. און פארדעם, אויב מיין האנט וואס איז שניה געווארן נאס, קומט דאך אויס די וואסער וואס איז געווען אויף די האנט ווערט יעצט א ראשון, און פארדעם ווען דאס גייט יעצט אויף מיין צווייטע האנט, ווערט די האנט אוודאי א שני, דורך די וואסער וואס ליגט אויף די האנט. און פארדעם דאס איז קלאר אז די האנט איז יעצט ביכולת צו גיין מטמא זיין אנדערע זאכן. און פאר דעם קען נישט זיין די ברייתא רעדט דארטן פון א נאסע האנט, ווייל דאס וואלט שוין געווען קיין חידוש. זאגט מיר די ברייתא זאלסטו וויסן, די האנט איז געווען טרוקן, און דאס א מורא'דיגע חידוש אז א טרוקענע האנט וואס איז שוין א שני קען יעצט גיין מטמא זיין די צווייטע האנט, און די חידוש איז אפילו איך האב עס אוועקגענומען בלייבט אין דעם א כח צו מטמא זיין. okay די קלער איז א שני צו א שלישי, אבער יעצט האב איך דיר געזאגט א מורא'דיגע חידוש. וואלט עס געווען נאס וואלט דא בכלל נישט געווען קיין חידוש. און פאר דעם איך וועל דיר יא זאגן א חידוש, רעד איך פון א טרוקענע האנט. אלא אי אמרת בחיבורן אין, שלא בחיבורן לא, אבער טענה'ט אביי, אויב די ברייתא זאל רעדן א פאל ווי רב שיזבי האט מסביר געווען, אז נאר ווען די צוויי הענט זענען connected איינס מיטן צווייטן, און יעצט קומסטו מיר זאגן, אה, ס'איז connected איינס מיטן צווייטן, און די אויבערשטע האנט איז טרוקן, זאלסטו וויסן, יא, ס'קען גיין מטמא זיין, די אונטערע האנט קען מטמא זיין קודש. זאגט אים מאי רבותא דנגיבא, וועלכע חידוש האסטו מיר געזאגט, צו די האנט איז נאס, די האנט איז טרוקן, וועם גייט עס אן? די קודש וואס ליגט דא אונטן ווערט טמא, ווייל איך האב מורא מיין האנט וועט זיך אויסגליטשן און וועט אנרירן די אונטערע קודש, און פארדעם וועט עס ווערן טמא. צו די אויבערע איז נאס צו די אויבערע איז טרוקן, שפילט בכלל נישט קיין ראלע. און וועגן דעם קען נישט זיין די ברייתא רעדט אין אזא סארט פאל, אז איין האנט ליגט ווייטער אויפן צווייטן האנט. אלא מאי די ברייתא זאגט זאלסטו וויסן, די אנדערע האנט ווערט טמא פון דעם וואס איך האב עס אנגערירט אפילו יעצט געווארן disconnected, די האנט איז געווארן טמא, פון וואס? אה פון א טרוקענע האנט. wow דאס איז א ריזיגע חידוש. און אויב אזוי פארשטיי איך דאך זייער גוט פון די ברייתא, אז די ברייתא זאגט מיר זאלסטו וויסן, די האנט וואס איז געווארן טמא, בלייבט טמא אפילו ווען די אנדערע האנט איז שוין געווארן צוריק אוועקגענומען דערפון. און פאר דעם טענה'ט די גמרא, רב שיזבי וואס דו האסט מיר געוואלט זאגן די גאנצע חידוש פון די משנה איז באגרעניצט נאר ווען איין האנט בלייבט אויפן צווייטן, זאלסטו וויסן דאס איז נישט אמת. די האנט ווערט טמא אפילו איך האב אוועקגענומען די האנט, און דאס איז א מורא'דיגע חידוש, און דאס זאגט מיר די משנה זאלסטו וויסן, דווקא לגבי קודש בלייבט די האנט א טמא'נע האנט, okay איך קען שוין קלערן אויף וועלכע מדריגה, אבער די חידוש איז אז די האנט בלייבט א טמא'נע האנט. מה שאין כן ווען ס'איז צוזאמען, דאס איז פשוט, אוודאי. אבער אוודאי אפילו ווען ס'איז געווארן disconnected זאלסטו וויסן, די האנט איז טמא נאר לגבי קודש. ווען ס'קומט צו תרומה, דארטן זאג איך נישט דעם חידוש. און דאס איז וואס די משנה זאגט מיר. זאגט די גמרא איתמר נמי, אנדערע נעמען ארויס די נמי, ווייל ס'איז באמת נישט קיין נמי, איז אמר ריש לקיש, ריש לקיש זאגט אונז, זאלסטו וויסן לא שנו אלא ידו. ריש לקיש וויל קומען באגרעניצן די הלכה, און ער זאגט איך פיין, איך הער אז ס'דא אזא מושג איין האנט זאל מטמא זיין די צווייטע, ווי דו האסט יעצט קלאר מסביר געווען אפילו איך נעם אוועק די האנט, די האנט בלייבט א טמא'נע האנט דורכדעם ס'איז געווארן אנגערירט דורך אן אנדערע האנט. זאגט ער אבער זאלסטו וויסן דאס איז נאר ביי די מענטש אליינס. מיין האנט איז געווען א שניה, די האנט האט אנגערירט א ספר תורה, דאס האט גארנישט אנגערירט. קומט די איין האנט רירט אן די אנדערע האנט, יעצט אפילו איך נעם עס צוריק אוועק, און אפילו עס איז געווען טרוקן, זאלסטו וויסן די האנט איז א טמא'נע האנט. אבער דאס איז נאר ביי מיך אליינס. ביי מיך, איך מענטש, איין האנט צום צווייטן האנט בין איך ביכולת דאס צו מאכן, און עס האבן א מחלוקת אויף ווי ווייט, פיין. אבער זאגט ריש לקיש דאס איז לא שנו אלא ידו, נאר זיין אייגענע האנט. אבל יד חברו לא. אויב מיין חבר האט די זעלבע זאך, דאס הייסט מיין חבר האט צוגערירט מיט איין האנט האט ער צוגערירט א ספר תורה, יעצט געב איך אים א האנט, אה, איין מינוט, איך בין יעצט געווארן טמא דורך מיין חבר, זאגט ריש לקיש ניין ניין ניין, אויף דעם איז שוין נישט געזאגט געווארן די גזירה, יענעמ'ס האנט זאל מיר קענען מטמא זיין, אויף דעם זאג איך נישט אז טאקע עס ארבעט אויף אזוי ווייט. רבי יוחנן אמר, רבי יוחנן קריגט זיך און ער זאגט ניין, אחד ידו ואחד יד חברו, ס'מאכט נישט אויס צו ס'איז מיין אייגענע האנט, איך האב אנגערירט א ספר תורה און יעצט ריר איך אן מיין צווייטע האנט, צו מיין חבר האט אנגערירט א ספר תורה און יעצט רירט ער אן מיין האנט, זאלסטו וויסן ס'איז די זעלבע הלכה. אבער זאלסטו וויסן, באותו היד, ס'ארבעט נאר מיט די ערשטע מיט די כלי ראשון. דאס הייסט, מיט די האנט וואס האט אנגערירט די ספר תורה, איז יעצט האב איך מיט די האנט האב איך צוגערירט מיין אנדערע האנט, איז די האנט ווערט טאקע יעצט א טמא'נע האנט. זאל די האנט יעצט אנרירן א צווייטע האנט, יא דא ארבעט עס נישט, דאס איז שוין צו ווייט. דאס הייסט ס'איז נאר די כלי ראשון, דער וואס האט אנגערירט די ספר תורה, און יעצט קומט ער מטמא זיין, צו ס'איז מיך צו מיין חבר, יעצט כאפט אן מיין אנדערע האנט, אה זאלסטו ווערן, זאלסטו וויסן ס'איז געווארן טמא. אבער די האנט זאל אנרירן כאפן א צווייטע האנט, אויף דעם איז נישט געזאגט געווארן די הלכה. און נאך א זאך זאגט ער, לפסול אבל לא לטמא. מיין איינע האנט וואס איז מטמא די אנדערע האנט, צו מיין חבר'ס האנט וואס איז מטמא מיין האנט, דאס ארבעט נאר לפסול, דאס הייסט ווען די האנט רירט יעצט אן א שטיקל פלייש, רירט אן א שטיקל קודש, די קודש איז פסול. אין אנדערע ווערטער מיין האנט איז געווארן א שלישי, די שטיקל קודש איז יעצט געווארן א רביעי. דאס הייסט פריער האבן דאך געהאט באמת א מחלוקת אויף דעם, און אויף דעם זאלסטו וויסן, שיטת רבי יוחנן איז, מיין חבר קען מיך אויך מטמא זיין, אבער אייביג ווען א האנט איז מטמא די צווייטע האנט, איז דאס נאר לפסול, דאס הייסט די האנט ווערט א שלישי, און די שלישי מאכט יעצט א רביעי. און רבי יוחנן זאגט, כ'וועל דיר אויפווייזן, ממאי, פון ווי ווייס איך אז אפילו מיין חבר'ס האנט קען דאס אויך טון? זאגט ער אזוי, קוק אריין אין די משנה, די משנה זאגט אונז מדקתני סיפא, שהיד מטמא חברתה לקודש אבל לא לתרומה. דאס הייסט ווען דו קוקסט אריין די הלכה וואס די משנה זאגט אונז, זאגט די משנה אין די סיפא, שהיד מטמא חברתה לקודש, אבל לא לתרומה. און אויף דעם טענה'ט רבי יוחנן, הא תו למה לי, וואס דארף איך האבן דעם שטיקל בכלל? פארוואס נישט? ווייל הא תנא לרישא, ווייל דו קוקסט אריין די רישא, לכאורה זעסטו ווי די משנה חזר'ט זיך איבער צוויי מאל. און פאר דעם לאמיר יעצט ליינען די רישא, און לאמיר זען די סיפא, מ'וועט זען באמת ווי די משנה חזר'ט זיך איבער צוויי מאל. ווי די משנה הייבט אן צו זאגן אזוי. איבער תרומה, אם נטמאת אחת מידיו, חברתה טהורה. ביי תרומה זאלסטו וויסן איין האנט רירט אן דעם צווייטן, ס'איז טהור ס'געשעהט גארנישט. לגבי תרומה קוק איך נישט אן די אנדערע האנט איז געווארן טמא. און ביי קודש, מטביל שתיהן. אבער ביי קודש קוק איך עס יא אן ווי ס'איז געווארן טמא. און פאר דעם זאלסטו וויסן איין האנט האט צוגערירט די צווייטע, אה, די האנט איז געווארן טמא, גיי עס טובל'ן. און סתם ליגט אין דעם א חידוש, נישט גענוג סתם נעמען א טעפל, גיי עס טובל'ן לייג אריין ביידע הענט אריין אין מקווה. דאס איז געווען די רישא. איז בעצם איז דער משנה אינגאנצן קלאר יעצט. גייט אבער די משנה ווייטער און די משנה זאגט אונז שהיד מטמא את חברתה בקודש אבל לא בתרומה. זאגט רבי יוחנן וואס איז די חזרה דא? שהיד מטמא את חברתה בקודש אבל לא בתרומה. ווער דארף דאס האבן די סיפא? נאר וואס זאגט רבי יוחנן אה דו ווייסט פארוואס די משנה חזר'ט עס איבער? ווייל די משנה וויל דיר זאגן זאלסטו וויסן, ס'איז נישט נאר דיין אייגענע האנט, אפילו יענעמ'ס האנט טוט דאס, זאלסטו וויסן געשעט די זעלבע זאך. און פאר דעם זאגט ער לאו שמע מינה, לאתויי יד חברו, זאלסטו וויסן די משנה וויל קומען לאזן הערן, אז נישט נאר דיין אייגענע האנט איז ביכולת צו מטמא זיין דיין אנדערע האנט, נאר אפילו יד חברו קען אויכעט מטמא זיין דיין אנדערע האנט. און די אמת איז, זאגט די גמרא, ואף ריש לקיש הדר ביה, ריש לקיש האט באמת אויך חוזר געווען פון דעם דין, וואס ער האט געזאגט א חבר קען מיך נישט מטמא זיין, ער האט חוזר געווען. אמר רבי יונה אמר רבי אמי אמר ריש לקיש, אחד ידו ואחד יד חברו, זאלסטו וויסן באותו היד לפסול, אבל לא לטמא. וואס געשעהט איז, די אנדערע האנט מאכט טאקע, ווערט טאקע טמא, יא, די טמא'נע האנט האט צוגערירט, צו מיין חבר'ס האנט האט צוגערירט, אבער די האנט איז געווארן טמא אויף אזוי ווייט, אז ס'קען נאר פסל'ן קודש. דאס הייסט מיין האנט איז געווארן א שלישי, און דורך דעם קען איך יעצט אנרירן קודש, און ווען איך ריר אן קודש, גייט עס ווערן צו א מצב פון א רביעי. און אויף דעם זאגט די גמרא זאלסטו וויסן, ולפסול אבל לא לטמא תנאי היא. דאס הייסט באמת, און אונז ווייסן מיר דאס שוין פון עמוד א', נאר די גמרא וויל זאגן דער ריש לקיש מיט דער רבי יוחנן וואס אונז האבן מיר דא, וואס ביידע זענען מסכים, סיי חבר קען מיך מטמא זיין, צו איך אליינס קען איך קען מיך מטמא זיין, און מיין האנט גייט יעצט ווערן א שלישי, זאלסטו וויסן צו מיין האנט איז א שלישי אדער באמת איז ניין א מדריגה פון א שני, זאלסטו וויסן באמת דאס איז א מחלוקת תנאים. און איך וועל פרובירן צו ברענגען איין מקור, שפעטער מיר זעהן די מקור גייט נישט, עמער צוריק גיין צו די מקור וואס מען געהאט אויף עמוד א'. און אויף דעם זאגט אזוי, תנן, עס האבן געלערנט אין די משנה, כל הפוסל בתרומה מטמא ידיים להיות שניות. זאגט רבי יהושע זיין אייגענע גרויסע חידוש דא, זאלסטו וויסן אז א יעדע זאך. וואס איז פוסל בתרומה, דאס הייסט בעצם יעדע שניות, דו זאלסט וויסן אז דו כאפסט אן צו א שניות, automatically וואס געשעט מיט דיין האנט איז ס'ווערט אויך א שניות. דאס הייסט ס'בלייבט אויפן זעלבן מדריגה. זאגט רבי יאשיה זאגסט וויסט דאס איז מיין אייגענע חידוש. אז וואס כל הפוסל בתרומה יעדע זאך וואס קען פסל'ן תרומה, ס'הייסט תרומה קען נאך אפפאלן ביז א מדריגה פון שלישית, יעדע זאך וואס גייט מאכן תרומה א שלישית, מטמא ידיים להיות שניות, איז דאס א חלק פון די תקנת רבנן, דו כאפסט אן די שניות, זאלסט וויסן דיין האנט ווערט אויך א שניה. נאך א זאך זאגט ער, ויד מטמא חברתה דברי רבי יהושע, אז אויך דיין האנט וואס איז א שניה, איז אויך מטמא די אנדערע האנט, האט אויפן זעלבן מדריגה ווייל די שניה מאכט א שניה. קומט אויס רבי יהושע האלט זייער קלאר, ווען מיין האנט איז טמא אלס שניות, צו עס האט אנגערירט א קלף, צו לפי אים ווייל ס'האט אנגערירט אנדערע זאכן וואס זענען שניות, מאכט דאס ווייטער אז די האנט זאל ווערן א שניות, און נישט נאר דאס, מיין אנדערע האנט גייט יעצט אויכעט ווערן א שניה. וחכמים אומרים, חכמים זאגן ניין. ידיים שניות הן. די ידיים, די תקנה מדרבנן איז, רירסט אן א קלף וועסטו ווערן א שניות. אבער ואין שני עושה שני. דער שני קען נישט מאכן נאך א שני. און פון דעם האט די גמרא עס פארשטאנען וואס מיינט ער דא? ער וויל זאגן ואין שני עושה שני, מאי לאו, חכמים מיינען צו זאגן, שני הוא דלא עביד, די האנט וואס איז שוין א שני קען נישט מאכן נאך א שני, נאר הא שלישי עביד, נאר א שלישי קען ער יא מאכן. און פאר דעם וועל איך דיר זאגן, לכאורה האב איך דא א מחלוקת צווישן רבי מיט רבי יהושע, צווישן, יא, וואס זיי האלטן, וואס געשעט צווישן רבי יהושע מיט חכמים, וואס געשעט מיט מיין האנט וואס איז געווארן טמא? רבי יהושע וועט האלטן זאלסטו וויסן, אה די האנט איז אויך א שניה, און פאר דעם די קודש ווערט יעצט א שלישי און איז נאך ביכולת צו מאכן א רביעי. מה שאין כן חכמים זאגן ניין, דיין האנט איז טאקע א שניה, אבער רירט אן די צווייטע האנט ווערט דאס א שלישי, און פאר דעם איז דאס פסול ווייל ס'קען נאר נאך מאכן א רביעי בקודש, אבער ס'איז פסול שוין מער נישט בכח צו גיין ווייטער. וויל די גמרא זאגן, סיי שיטת רבי יוחנן, סיי שיטת ריש לקיש וואס זיי האבן געהאלטן די האנט ווערט א שלישי און ס'איז נאר פסל'ט, אה, דאס איז זייער גוט, דאס גייט לפי שיטת חכמים, ווייל לפי רבי יהושע איין האנט מאכט די צווייטע האנט א שניה. און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, לכאורה ווי מיר שטייען דערווייל, סיי ריש לקיש סיי רבי יוחנן, זיי ביידע האלטן ווי חכמים. נאר אויף דעם וועט די גמרא זאגן ניין, ס'איז נישט אמת. דילמא לא שני, לא שני עביד ולא שלישי. דו האסט אפשר פאלש פארטייטשט שיטת חכמים. חכמים האבן געזאגט, ידיים שניות הן, ואין שני עושה שני. ביסטו געגאנגען גלייך געלאפן, אה, די שני קען נישט מאכן נאך א שני, דאס מיינט זאגן דאס מוז זיין א שלישי. אפשר מיינט ער פארקערט, אין שני עושה שני, דאס מיינט זאגן ס'איז טויט, די האנט קען נישט גיין מטמא זיין א צווייטע האנט, און באמת די האנט איז אינגאנצן טהור. so ווי קענסטו מיר גיין ווייזן וואס איז געווען שיטת חכמים ווייל דו ווילסט מאכן א דיוק? ווער זאגט די דיוק איז אז מיין האנט ווערט א שלישי, אפשר די דיוק איז אז מיין האנט ווערט בכלל נישט טמא. און פון דעם צו זאגן זאלסטו וויסן, ריש לקיש רבי יוחנן, זיי גייען כפי שיטת חכמים. קיין ראיה קען איך דיר נישט ברענגען. און פאר דעם זאגט די גמרא פיין, ביסט גערעכט. נאר וואס אלא כי הני תנאי, באמת איז דאס די מחלוקת וואס מען האט שוין געהאט פריער פון עמוד א'. דתניא אונז האבן געברענגט דארט אין די משנה, יד נגובה מטמא את חברתה לטמא בקודש, אבל לא לתרומה דברי רבי. רבי האט געהאלטן א טרוקענע האנט, רירט אן די צווייטע האנט, זאלסטו וויסן, ס'איז מטמא בקודש, דאס מיינט זאגן די קודש ווערט יעצט טמא, דאס מיינט זאגן מיין האנט איז א שני, די קודש ווערט טמא, דאס מיינט ער נאך ביכולת צו מאכן א רביעי. האלט ער טאקע אז איין האנט מאכט טמא אויף א שני די צווייטע האנט, איז דאס א שלישי, קען איך אנקומען צו א רביעי. מה שאין כן רבי יוסי בר יהודה אומר, זאגט ניין, אותה יד לפסול, די יענע האנט וואס איז געווארן לכתחילה טמא, דאס הייסט ער האט אנגערירט די ספר תורה, ער איז בכח צו גיין מטמא זיין ווייטער, אבער נאר לפסול, דאס הייסט מיין האנט אליינס איז שוין א שלישי, כאפ איך אן קודש איז דאס שוין פסול, ווייל די פלייש ווערט יעצט שוין א רביעי, פאר דעם איז דאס פסול, אבל לא לטמא, זאג מיר נישט אז די הענט ווערט א שני און פאר דעם איז דאס נאך א שלישי מיט א רביעי. פאר דעם זאגט די גמרא זאלסטו וויסן די מחלוקת צווישן ריש לקיש, אדער באמת שוין מער נישט קיין מחלוקת, נאר ריש לקיש מיט רבי יוחנן וואס זיי ביידע האבן געהאלטן אז מיין חבר'ס האנט קען מיך מטמא זיין, אבער די האנט וואס ווערט יעצט טמא, סיי דורך מיין חבר אדער סיי דורך מיך אליינס, איז נאר א שלישי, און קען יעצט גיין פסל'ן, זאלסטו וויסן, דאס שטימט טאקע זייער גוט לפי רבי יוסי בר יהודה, וואס ער האט טאקע געהאלטן, ווען איין האנט איז מטמא די צווייטע, זאלסטו וויסן, דאס ווערט א שלישי, און פאר דעם פסל'ט עס נאר. פאר דעם האסטו געזאגט, ווי וועמען גייט עס, לכאורה קען איך דיר זאגן, אז ריש לקיש מיט רבי יוחנן ביידע גייען לפי רבי יוסי בר יהודה. האבן מיר געלערנט אין די משנה, אוכלין אוכל מנגובים בידיים מסואבות. האט מען פארשטאנען די משנה א זייער פשוט'ע פאל. דער מענטש וואס זיינע הענט זענען שניות, גייט אריין אין זיין פעלד און האט דארטן פול מיט תרומה, גייט ער צו א בוים און ער שלעפט אפ א עפל. לכאו' וואלט איך געהאט א פראבלעם, מיינע הענט זענען שניות, איך האנדל דא מיט תרומה, תרומה קען דאך ווערן טמא ביז צו א שלישי, איז מיין האנט מאכט טמא דעם עפל דא, מעג איך דאס נישט אראפנעמען? און אויף דעם זאגט מיר די משנה ניין, מען רעדט דא אין א פאל וואס דער עפל איז קיינמאל נישט געווארן מוכשר לקבל טומאה, און פאר דעם זאלסטו וויסן דער עפל קען נישט ווערן טמא, איז אפילו איך קום מיט מיינע הענט וואס זענען שניות און איך כאפ צו צו דעם עפל וואס איז תרומה, יא אבער היות דער תרומה איז נאכנישט געווארן מוכשר לקבל טומאה, קען איך עס צורירן, איי מיינע הענט זענען שניות, יא אבער דער עפל, דער תרומה קען נישט פארנעמען טומאה, ס'איז נאכנישט געווארן מוכשר לקבל טומאה, און פאר דעם זאגט מיר די משנה, גיי געזונטהייט רירן וויפיל דו ווילסט. מה שאין כן ביי קודש, וואס לכאו' ביי קודש איז זיין די זעלבע הלכה, די קודש וואס איז נאכנישט געווארן מוכשר לקבל טומאה, ס'איז טרוקן ווי די משנה זאגט אונז, קומט דאך אויס אז ס'איז נאכנישט גרייט צו ווערן טמא, איז מיט מיינע שניות באמת קען איך עס צוכאפן, זאגט מיר די משנה אלס חומר ביי קודש, ביי קודש זאלסטו דאס נישט מאכן. אזוי האב איך פארשטאנען פשוט פשט. נאר אויף דעם טענה'ט די גמרא, תניא אמר רבי חנינא בן אנטיגנוס. רבי חנינא בן אנטיגנוס זאגט, זאלסטו וויסן דער פשט געפעלט מיר נישט. פארוואס? זאגט ער אזוי, וכי יש נגיבה לקודש? קודש ווייסט מען דאך, ס'איז דא אזא זאך וואס הייסט חיבת הקודש, ווי די גמרא שמועסט יעצט אויס, והלא חיבת הקודש מכשירתן. ס'איז דא א זאך וואס הייסט חיבת הקודש, ווי מ'האט שוין פריער דערמאנט, קטורת, ס'קען ווערן טמא, איי ס'נישט קיין עסן? ביסט גערעכט, אבער ס'איז חיבת הקודש, ס'קען עס ווערן טמא. איז די זעלבע זאך זאג איך טאקע ביסט גערעכט נארמאל איז דא אזא מושג וואס מיינט מוכשר לקבל טומאה, ס'איז מוז זיין ערשט נאס און דעמאלטס איז עס מוכשר לקבל טומאה. ביי קודש איז דאס נישט אזוי. און פאר דעם קומט דאך אויס אזוי, ווען איך מיט מיינע ידיים שניות זאל צוכאפן א שטיקל קודש, קען איך נישט מאכן א חשבון איז די קודש יא מוכשר לקבל טומאה, נישט מוכשר לקבל טומאה. קודש ביי default איז מוכשר לקבל טומאה. איז ווען איך קום און איך כאפ עס אן מיט מיינע שניות הענט, גלייך מאך איך עס טמא. איז מוז די משנה נישט געקומען זאגן אזא סארט זאך, אה, ביי תרומה מעגסטו עס מאכן, ביי קודש נישט. איך ווייס ביי קודש מעג איך עס נישט מאכן. און אויב דאס איז די הלכה וואס דו קומסט מיר קומען אויסלערנען, שרייב קלאר דאס אין די משנה. שרייב עס אין אינטערעסאנטע וועג, ס'איז יא מוכשר נישט מוכשר, ביי קודש האסטו עס נישט מיט מוכשר, חיבת הקודש איז אייביג א זאך וואס איז מוכשר לקבל טומאה. און פאר דעם טענה'ט ער זאלסטו וויסן, די פשט פון די משנה נישט דאס איז געווען דא די מעשה. די מעשה טאקע איז דא עפעס א זאך וואס איז טרוקן, און די מעשה איז טאקע מיין ידיים זענען שניות הן, און די מעשה איז טאקע ביי תרומה מעג איך עס יא ביי קודש נישט, אבער נישט אזוי ווי איך האב עס יעצט פארציילט. און פאר דעם זאגט ער, איך וועל דיר מסביר זיין ווי די מעשה גייט. זאגט ער אזוי, לא צריכא. באמת איז די סדר געגאנגען אזוי. כגון שתחב לו חברו לתוך פיו, או שתחב הוא לעצמו בחוש ובחרחר, וביקש לאכול צנון ובצל של חולין עמהם. זאגט ער אזוי. די מעשה איז א צווייטע מעשה. דער מענטש האט געהאט קודש פלייש, אבער וויבאלד זיינע הענט איז שניות קען ער דאך נישט צורירן צום קודש פלייש, ער וועט עס גלייך מטמא זיין, לייגט ער ארויף זיין קודש פלייש אויף א שטעקן, א toothpick, א שטעקן, קומט דאך אויס דאס איז נישט קיין כלי, איז פאר דעם אפילו זיינע הענט כאפן אן דעם שטעקן, די שטעקן ווערט נישט טמא, איז די פלייש וואס ליגט אויף דעם איז אויך נישט קיין פראבלעם. קען ער יעצט קומען מיט די האנט, לייגט אריין דעם קודש פלייש אין מויל אריין, אפילו זיינע הענט זענען שניות, אן קיין שום פראבלעם מען קען עס מאכן. די זעלבע זאך איז מיט תרומה, ער לייגט א עפל אויף זיין שטעקן ארויף, ער לייגט עס אריין אין מויל, נישט קיין שום פראבלעם, ער רירט נישט צו צום עפל, ער רירט נישט צו צום קודש פלייש, אלעס איז זייער פיין און וואויל. די פראבלעם איז נאר אז אונזער חברה'מאן, חוץ דעם וואס ער וויל עסן דעם פלייש, חוץ דעם וואס ער וויל עסן דעם עפל, וויל ער אויך עסן עפעס א זאך וואס איז חולין, ער וויל עסן לאמיר זאגן א צוויבל, ער וויל עסן א radish, דאס וויל ער אויך אריינלייגן אין מויל צוזאמען. איז לאמיר מינוט פארגעסן וואס ער האלט אין איין האנט, לאמיר איבערגיין צו די אנדערע האנט. אין די אנדערע האנט וואס איז אויך א שניות, האלט ער דארטן א radish. דער radish איז טרוקן, און פאר דעם לאמיר יעצט אנקוקן וועלכע טומאה האט דער radish. זיין האנט איז שניות, ער האלט אין זיין האנט חולין radish, וואלט איך געדארפט זאגן איין מינוט, דער radish איז א שלישי. תירוץ איז ניין, ס'איז נישט קיין שלישי, ווייל חולין קען נאר גיין ביז צו א שני. קומט דאך אויס דער radish וואס ער האט דא אין די האנט איז טהור. איז פאר דעם אז אין איין האנט לייגט ער אריין זיין פלייש אין מויל אריין, מיט די אנדערע האנט לייגט ער אריין דעם צנון, דעם radish אריין אין מויל אריין, און ער עסט עס צוזאמען, נישט קיין שום פראבלעם. די קודש בלייבט טהור, די radish איז געבליבן טהור, אלעס איז פיין און וואויל נישט קיין שום פראבלעם. נאר וואס, זאגט די משנה זאלסטו וויסן, דו מעגסט עס מאכן ביי תרומה אבער נישט ביי קודש. און די סיבה איז זייער פשוט. זאגט ער אזוי, ווייל ווען איך לייג אריין מיט איין האנט דעם פלייש אינעם מויל, און מיט די אנדערע האנט לייג איך אריין דעם צנון דעם radish אינעם מויל, האב איך מורא אפשר דיין האנט וואס איז א שני, רירט בטעות אריין אין דיין מויל אריין, און רירט אן דעם שטיקל פלייש, און אויף איינמאל אין דיין מויל איז דיין שטיקל פלייש געווארן א שלישי. ווייל דיינע הענט זענען שניות, איך לייג עס אריין אין מויל אריין איך ריר דעם פלייש, אוי ווערט עס א שלישי. און אויב אזוי זאלסטו וויסן, וויבאלד איך האב עפעס א מורא'דיגע חשיבות פאר קודש פלייש, זאג איך ניין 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 איך וויל נישט זאלסט טון אזעלכע סארט זאכן, איין האנט אזוי איין האנט אזוי, ניין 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 איך וויל זאלסט נישט טון, ווייל בטעות וועסטו צורירן און א קודש פלייש וועט ווערן טמא. און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן לקודש גזרו בהו רבנן, מה שאין כן לתרומה, אויב מיט די אנדערע האנט האלט ער עפל אויפן שטעקן פון תרומה און ער לייגט עס אריין אין זיין מויל, און פון די אנדערע האנט לייגט ער אריין דעם צנון, זאג איך אה זאלסטו וויסן, לתרומה לא גזרו בהו רבנן, ווען עס קומט צו תרומה דא האב איך נישט חושש געווען דיין האנט וועט צורירן, און פאר דעם זאלסטו וויסן דאס איז okay, און דאס איז וואס די משנה קומט מיר דא זאגן, האב איך מורא דיין האנט וועט בטעות אנרירן די זאכן וואס ליגט אינעם מויל, אויף דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן ווען עס קומט צו קודש, יא כ'האב מורא, און פאר דעם לייג נישט אריין ביידעס. לייג נישט אריין פון איין זייט דעם פלייש, מיט די אנדערע זייט זאלסטו אריין לייגן דעם צנון, ווייל איך האב מורא דיין האנט בטעות וועט אנרירן, דיין האנט איז א שני, און ס'וועט מאכן א שלישי דיין קודש פלייש. ביי תרומה וועסטו עס מאכן געזונטערהייט. ס'איז דאך נישט אזוי חשוב די תרומה ווי קודש, דארטן לא גזרו בהו רבנן. ער זאגט אבער דווקא די משנה רעדט אז די צנון די radish איז טרוקן. ווייל לאמיר איבערחזרן די גאנצע מעשה, לאמיר זאגן די radish וואלט געווען נאס. וואלט איך דא געטוישט די גאנצע הלכה. ווייל לאמיר נאך פארלאזן יעצט, לאמיר זיך פארלייגן א מינוט אויף די האנט וואס האט די radish אינעווייניג. די האנט איז א שני. די radish איז נאס, האט מען דאך שוין געלערנט יעדע נאסקייט שפרינגט ארויף צו א ראשון. קומט אויס, ווען מיין האנט רירט אן צו די וואסער וואס ליגט אויפן radish, איז די וואסער ווערט א ראשון, די radish ווערט יעצט א שני, איך לייג אריין אין מיין מויל תרומה, איך לייג אריין אין מיין מויל קודש, מיט די אנדערע האנט לייג איך אריין דעם radish, אפילו מיין האנט רירט גארנישט אן וואס ליגט אין מויל, אבער ווען זיי טרעפן זיך אינעווייניג, די radish איז א שני, דער בשר איז קודש, אדער דער עפל איז תרומה, און אין מויל וועט עס ווערן טמא. און וועגן דעם מעג איך עס נישט טון. מוז די משנה רעדן, ס'איז טרוקן, נישט די זאך מוכשר לקבל טומאה. אפגערעדט דאס. די פראבלעם איז יעצט נאר אז ער איז טרוקן עט אייביג זיין א פראבלעם, און פאר דעם אייביג וועט ער זיין אסור סיי ביי תרומה סיי ביי קודש. און פאר דעם רעדט די משנה זאלסטו וויסן ער איז טרוקן. היות ער איז טרוקן דער radish אליינס האט נישט קיין טומאה, מיין איינציגסטע גזירה איז נאר מיין האנט וועט צוקומען צו מיין מויל, אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן ווען ס'קומט צו תרומה, דארטן בין איך נישט חושד, ווען ס'קומט צו קודש, דארטן בין איך יא חושש, און דאס איז וואס די משנה האט אונז געזאגט, און נישט די גאנצע מעשה וואס דער קומט דארט און שלעפט אראפ א עפל יא מוכשר נישט מוכשר, זאגט ער זאלסטו וויסן ניין, ווי רבי חנינא בן אנטיגנא זאגט, דאס איז געווען די מעשה, און דאס איז די חשש אויב אמאל האנט צוקומען צום מויל צו נישט. און מיט דעם לאמיר גיין צו די לעצטע דין פון די משנה, האונן ומחוסר כיפורים, האבן געזאגט סיי די אונן וואס ער איז אסור בקדשים, ער איז אסור במעשר שני, מחוסר כיפורים, דער מענטש וואס האט נאכנישט געברענגט זיינע קרבנות, קודש מעג ער נישט עסן, האבן געזאגט נאכדעם וואס ער האט שוין מסדר געווען, ער איז שוין אויס אונן, ער האט שוין געברענגט זיינע קרבנות, האט די משנה געזאגט מען דארף האבן נאך א טבילה. מאי טעמא? זאגט די גמרא זאלסטו וויסן ווייל כיוון דעד האידנא הוה אסירא, וויבאלד ער האט דאך געהאט א תקופה וואס ביז יעצט איז געווען אסור, די טאג פון אנינות איז דאך געווען אסור, ביז ער געברענגט זיינע קרבנות האט ער נישט געמעגט עסן קודש, האט ער דא געהאט א היסח הדעת פון קודש, אה, אויב אזוי צריכין רבנן טבילה, זאגן רבנן, ווי מען ווייסט נאך די מינוט וואס דו האסט היסח הדעת פון א געוויסע זאך, הייסט עס כאילו מדרבנן ביסטו געווארן טמא, זאגן רבנן, אה, האסט געהאט היסח הדעת, אויב אזוי בעינן טבילה, און דאס איז די לעצטע און די עלפטע דין פון די משנה, וואס דווקא חומר ביי קודש, אבער ביי תרומה איז נישט דא דעם דין.